bang kecil tum sih ke high lah karbiang long ke election itu apan kecil tum si itu panang peremdet lo inglong arat kilonjia Ohomia lapen adivasi itu mangge kecil tum si bang Bengal pen ke bang Bihar pen ke bang lapen ha Bangladesh pen ke bang tum si ili tum panang peremdet lo laso mandate ke non hot ke ili tum ke lage kroinu athema magazine long ta bang research pen ke to tum do la EVM ke ili tum le mobile phone le bluetooth pen jatta pincong det titiason a number andalar et titiason lage lar et ut la posi lage bluetooth pen si ke lar lo just se met ke la pen counting hota ko hala computer ka selama tuma bang arkom hala tum bang nonta nang litum da pulo suri kep ke konat ni penang pe klang det ke di la si la son thak si non iliga chini dun ke suri kep konat ne ke nane bense pe klang lo batai si abatai lo mene ke lage la posi non hut la so EVM pen counting ka do ka ve ke lage me u i lage ni tum da a hok lage ke chok binong lo pe ni tum kroi kri nak mendingkan langsung kuber langsung si election bang du tunang ji mesti nang tum ni litung ni ngahang kalang lo re election du tunang ye sapai et pen re election du tunang ye interior pen jong si ilitum adet itum karbia ke inglong arat ke jong si ke kereng nang ji itum along ri jong si ke serai nang ji pelote lage re election du tunang ye sir non itum ching wa ateng kan nang itum chik choi dun no mala result clear ye bang declare that lo ke lage bang declare board i that lo la si ni litum ke lage chok che pula hai complain pe ne hat dilo complain da pilo mo tan ni sir complain RO phan lo returning officer bang adim ke anta result le mo pen se ke klang lo non dak di phua bang ke non ta baji kep ke pleng tholo declare de ko people la so la he hu ka la kheli meli ka selam pot lo pul sini li tum ma thak lage along counting a thai ta do o po jo long phi pia po te karjulong ateng nang li tum DC mem khanda isi information pidam lo ko alang li ko pila nang thak done ala ke alang li hala rule isi guidelines pe handa ke tok du ko difference jong si ong pikhang jang pulo tang te la jar soviet ke count ke det nang ji count ke det tami pu jo ta ka tok guidelines long lage nili panang pe klang lo guidelines ECI to ma guideline na long do ke do ai ga non a difference ke 4147 aroko la long holone polling stations hisab to ke lakha et sita hedi la na ji ange ilituma difference BJP pen neli second position pe difference ke lak sita su second ante sir tapik lang ke jitu rada tum vote ke jok back pen suri ke adungarai abisi jok det ko ponang li arju ige ma nilitum non karjulo lage non ke pidampo ka gos ke pidampo la bang so laso ka nani tum pen recounting do nai to recounting chakali ne tum mange election ako do thunai pusi pu bang kecil tum si ke high le karbiang long ke election itum apan kecil tum si itum panang peremdet lo inglong arat kilonjia Ohomia lapen adivasi itu mangge kecil tum si bang Bengal pen ke bang Bihar pen ke bang lapen ha Bangladesh pen ke bang tum si ili tum panang peremdet lo bang kecil tum si ke high le karbiang long ke election itum apan kecil tum si itum panang peremdet lo inglong arat kilonjia Ohomia lapen adivasi itu mangge kecil tum si bang Bengal pen ke bang Bihar pen ke bang lapen ha Bangladesh pen ke bang tum si ili tum panang peremdet lo la so mandate ke non hot ke ili tum ke lage kroinu athema magazine long ta bang research pen ke to tum do la EVM ke ili tum le mobile phone le bluetooth pen jatta pincong det titiason a number andalar et titiason lage lar et ut la posi lage bluetooth pen si ke lar lo just se met ke la pen counting hota ko hala computer ka selama tuma bang arkom hala tum bang nonta nang litum da pulo
suri cap ke konat ni pe nang pe klang dat ke di la si la son thak si non illegal chini dun ke suri cap konat ni ke nan ne ben se pe klang lo batai si abatai lo mene ke lage la posi non hut la so EVM ben counting ka do ka ve ke lage me u i lage ni tum ta hok lage ke chok binong lo pe ni tum kroi kri nang kemarin kan wang son pugar son si election bang du thunang ji mo te nang tum nili tum ni nga hang kalang lo re election do thunang ye saphai et ben re election do thunang ye interior pen yong si ilitum adet itum karbia khe inglong arat akhe yong si ke reng nang ji itum along ri yong si ke serai nang ji pelote lage re election do thunang ye sir non tum ching wa at teng kan nang tum chik choi dun no mala result clear ye ba bang declare that lo ke lage bang declare board i that lo la si nili tum ke lage chok che pula hai complaint pe ne hat bilo complaint da bilo more furniture complaint RO phan lo returning officer phan bangadim ke anta result le mo pen se ke klang lo non dak di phua bang ke non ta baji cap ke pleng tholo declare de ko ke kalang la so la he hu ka la kheli meli ka selam pot lo ku sini li tum ma thak lage along counting a thai ta do o po jo long phi pia po te karjulong ateng nang li tum dc mem panta isi information pidam lo ko alang li ko pila nang thak done ala ke alang li hala rule isi guidelines pe handa ke tok du ko difference jong si ong pikhang jang pulo tang te la jar soviet ke count ke det nang ji town ke det tami pu jo ta ka tok guidelines long la ke nili panang pe klang lo guidelines ECI to ma guideline na long do ke do ai ga non a difference ke 4147 aroko la long holone polling stations hisab to lakha et sita hai di la na ji ange ilituma difference BJP pen nearly second position pe difference ke lak sita so second ante sir tapek lang ke jitu rada tum vote ke jok back pen suri cap adungarai abisi jok det ko ponang li arju igema nilitum non karjulo lage non ke pidampo ka gos ke pidampo la bangke so so tha nale tum pe recounting do nahi to recounting chakali ne tum mange election ako do thunai pusi pu